Untuk hai watèe ka trôk kiamat, geubri alamat siplôh boh tanda. Nyan kata-kata Rasulullah. Tanda nyang phôn, Nabi hareutoe, rata jeuet nanggroe, kayém that geumpa. Sigohlom nyan geutanyoe tarasakan geumpa, geumpa cukup dahsyat. Tanda nyang keudua, wahé dum adoe, rata jeuet nanggroe di ék raya, tsunami geubri Allah lam tsunami damai Aceh. Maka peudoa Aceh bangsa tidak ada dua kalinya sekali. Meunyoe kali nyoe hana masih di DPR geutanyoe kali nyoe hana teubantu, hana mungkin teubantu nanggroe Aceh. Nyang berbahagia. Tanda keudua meunan cit bagoe, rata jeuet nanggroe di ék raya. Ka lheueh tarasakan tanda kiamat. Tanda nyang keulhèe, wahé dum kawôm, keudè dum tutong duson ngon kuta. Watèe lam konflik Aceh, rumoh sikula ditot, rumoh beuet ditot, kantô camat ditot, rumoh ureueng inong badé mencurigakan ditot, meunasah ditot, geuchik stempel gamai langkée mandum tutong. Óh tatanyong soe nyang tot, orang tak dikenal. Nyan jameun ngon siplôh boh tanda kiamat. Watèe peujuangan Aceh tutong bansaboh nanggroe Aceh, tanda peujuangan Aceh beutôi-beutôi lagèe geupeugah lé Rasulullah. Tanda nyang keupeuet, wahé dum rakan, ureueng di muprang sabe syedara. Kafé ngon kafé hana rida prang, ureueng Islam ka sama saja. Ka teudong kote Aceh dan Aceh nyang cukup that-that pat, tapi ureueng Aceh nyoe peureuséh lagèe asèe mara. Lagèe mara. Ureueng geutanyoe barosa ureueng Aceh peureuséh lagèe asèe mara. Phôn-phôn saho ulèe asèe watèe mara. Watèe ka mangat, hi nyang meuuta saboh-saboh keu. Jadi Aceh nyang asèe. Nyoe lagèe mah, bak rumoh ada gata, bak baju. Peureuséh lagèe nyan. Phôn-phôn saho ulèe di asèe teungoh dan bak jeuet. Watèe ka mangat di asèe nyan, hi nyang meuuta saboh-saboh keu, saboh keu limong, saboh keu barat. Nyan di Aceh hana maséh. Nyan ka jeulaih hadirin kaum muslimin nyang berbahagia. Aceh nyoe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Aceh nyoe le that lahé para ulama-ulama. Aceh nyoe geumulia lé Rasulullah, geukirém Islam keunoe Aceh nyoe, keumudah-mudahan nanggroe Aceh. Maka Partai Aceh nyoe hana lahé saboh glah dingin padub warong kupi, hasil peujuangan di padang darah, bak siplôh boh tanda kiamat. Sampai nyang keulhèe, inoe ka habéh tanda nyang siplôh, adak sikatôk jubak biata, nyang karang nadam Teungku Chik di Tanoh Abée, bak thôn 1882, geukarang nadam di Teungku Chik Tanoh Abée teuntang hai peujuangan Aceh. Maka peujuangan Aceh merdeka barosa tidak ada dua. Meunyoe kali nyoe hana maséh, hana banyak sajan lé maséh, nanggroe Aceh cukup tasayangkan, hanya berbahagia. Geutanyoe kadang-kadang na mak meunadam ulama Aceh leubeh daripada makna. Tacok saboh nadam Abu Hasan Krueng Kalé, geukheun bak Abu Breh. Bèk lé na neuturi mak Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sanglot Pidie, ya. Di Sanglot Pidie, ya. Kuburan ayah Abu Hasan Krueng Kalé di Meureudu Pidie, ya, saboh pun Teungku Chik Pante Keulima. Maka Abu Hasan Krueng Kalé ka ureueng Aceh Rayeuk, ureueng Pidie, ya, meukawen ureueng Aceh Rayeuk, lahé dak picoe Teungku Salim dak ayah Faisal. Abu Hasan Krueng Kalé na nyak Syekh Tujoh. Ban saboh nèk geusyèh, Syekh Haji Hasan Krueng Kalé di Syekh Haji Hanafiah, Syekh Haji Hanafiah di Syekh Haji Abbas, Syekh Haji Abbas di Syekh Haji Abdul Rahman, Teungku Jam Laboh Tuan Teungku. Syekh Haji Abdul Rahman, Syekh Haji Abbas. Nabi keu Aceh Timur Peulang, ketua rombongan Syekh Muhammad Adibah. Syekh Muhammad Adibah na geubri aneuk saboh nama, nama anaknya Said Ali Al-Mutabar. Ali Al-Mutabar sidroe rayeuk-rayeuk, watèe ka rayeuk Said Ali Al-Mutabar, geubeudôh Raja Peureulak geupeukawen Said Ali Al-Mutabar keu adék Putri Makhdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mutabar keu adék Putri Makhdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah mendirikan Islam nyang pertama bak nanggroe Aceh nyoe di Asia nyoe, di Aceh mendirikan Islam nyang pertama. Bak abad 78 Masehi, 1947 Hijriah, mendirikan Islam di Aceh. Siapa yang mendirikan Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mutabar. Sayyid Ali Al-Mutabar, aneuk Sayyid Muhammad Al-Dibai. Sayyid Muhammad Al-Dibai, aneuk Sayyid Ja'far As-Sadiq. Sayyid Ja'far As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainul Abidin. Sayyid Ali Zainul Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah. sallallahu alaihi wasallam kepada nanggroe Aceh nyoe, maka nanggroe Aceh nyoe cukup mulia geubri lé Allah. Jadi Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah yang pertama di Asia nyoe, teudong dayah pertama di Aceh Timu Benda bak nanggroe nyoe. Teuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah yang kedua teudong di Cot Kala Bayeun, nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah yang cukup beuet di Aceh. Maka di Aceh tidak ada yang bernama pesantren yang ada dayah. Pesantren sangat meragukan di Aceh. Le that pesantren hafiz Al-Quran, tapi hareuem beuet kitab kunéng, hareuem peugét maulid, hareuem dalail khairat, hareuem zikir, hareuem seulaweuet, dan hareuem jak ziarah kubu. Dan pesantren teudong-teudong nyoe. Nyang tamohon kepada aneuk nyoe, bantulah dayah-dayah nyang teudong di Aceh, karena di Aceh udeb deungon dayah. Lôn cok saboh mamak lôn bri bak lôn dayah budi mesra seumandangan, payah lôn peugah bak aneuk lôn jinoe. Ijroe dak Abu dayah Aceh Selatan, Abuya Muda Wali, alhamdulillah dayah jameun. Tapi bèk tuwoe dayah budi mesra seumandangan. Dayah budi mesra seumandangan, dayah geupeugah saboh meuseujid masa Iskandar Muda, geuboh nan Meuseujid Raya Samalanga. Meuseujid Raya Samalanga. Maknanya ka mulai beuet bak Meuseujid Raya Samalanga meularut-larut dayah nyan lheueh bak Syekh Idris. Abi Hanafiah nyang mulia geubeuet bak Syekh Idris. Ka malém Abi Hanafiah geubeuet bak Syekh Idris, geulakèe idin Abi Hanafiah bak Syekh Idris. Abu, neubri idin keu lôn jak tuntut ileumèe keudéh Mekah. Lôn idin keu gata Hanafiah jak tamat ileumèe Mekah. Tapi watèe gata ka malém tawoe lom dayah budi Samalanga. Geubeudôh Abi Hanafiah geujak beuet keudéh Mekah bak soe geubeuet? Bak Said Ahmad Abu Bakar Syifah. Murit Abi Hanafiah, Said Ahmad Abu Bakar Syifah. Nyang bèk dekat Samalanga, keudéh jak beuet. Malém. Meulikot Abi Hanafiah jak beuet keudéh Mekah, Syekh Idris geucok aneuk batèe lhèe aneuk teureugah. Ya Allah, neupeulahé lhèe boh aneuk keu lôn. Nyang peutama beujeuet ulama akhirat dipimpin dayah. Nyang keudua beujeuet ulama donya, beujeuet keu DPR, beujeuet keu MPR, beujeuet keu DPD, beujeuet keu gubernur, beujeuet keu bupati. Doa Syekh Idris. Maka pejabat-pejabat jadi dan doa balik. Dan doa balik. Kesemuanya pejabat. Maka doa malam kepada adik-adik lôn. Apabila cit pejabat, coklah contoh datang daripada gurèe-gurèe awak. Hanya dipeulahé saboh aneuk lôn nyang keulhèe Allah, ulama di pihak ureueng inong. Geulakèe lé yah beuna ulama rot ureueng inong mak. Ureueng inong Aceh ka na 40, na ulama, na bacut, na ureueng peuramat di Aceh, na pahlawan di Aceh ureueng inong. Geuteurimong doa Syekh Idris lé Allah. Geupeulahé peutama ulama akhirat, geuboh nan Syekh Syihabuddin. Syekh Syihabuddin. Beliaulah bangun dayah Budi Mesra Samalanga. Syekh Syihabuddin gohlom lahé nèk geutanyoe. Gohlom lahé nèk lôn. Syekh Syihabuddin. Dari Syekh Syihabuddin lahé saboh aneuk agam geunan Syekh Badruddin. Ayah Tun Masrul keu satu Ansar mata udeb. Abi Hanafiah ka malém neubeuet di sideh di Mekah. Neuwoe u dayah Mudi Samalanga. Aneuk lahé Syekh Syihabuddin, lahé ulama donya nyang geulakèe lé yah, geuboh nan Syekh Abdul Hamid. Syekh Abdul Hamid. Lôn teumeung kalon wajah Syekh Abdul Hamid keutika sikula lôn glah lé mi. Lôn teumeung kalon Syekh Abdul Hamid. Nyan geulakèe doa lé ayah, neupeulahé saboh aneuk lôn beujeuet ulama donya, nyan jeuet keu DPR, nyan jeuet keu bupati, nyan jeuet keu gubernur. Geupeulahé lé Allah Syekh Abdul Hamid. Syekh Abdul Hamid lahé aneuk phôn, Humam Abdul Hamid. Humam Abdul Hamid. Nyang geucalon lé wali peutama gubernur Aceh, wali hana bangai. Wali hana bangai. Nyan gubernur peutama geucalon lé wali, wakil Malik Nalé. Nyan geucalon gubernur peutama. Tapi Allah hana geuidin, Humam Abdul Hamid gubernur Aceh. Sampai di Aceh jeuet seukeda antara Aceh Raya dengan Aceh Pidie, Aceh Utara watèe nyan. Nyan geucalon wali, wali carông, wali muphom. Lalu lahé Syekh Humam Abdul Hamid, lahé Farhan Hamid, nyang na Jakarta jinoe. Nyan meungon, aneuk muda Aceh meungon Farhan Hamid. Nyan geulakèe lé yah beujeuet ulama donya, ureueng pimpin nanggroe. Oh, dayah Mudi Samalanga. Aneuk lahé Farhan Hamid, lahé Muntaha. Muntasir Hamid, nyang na mantong di Cikeureueng Bulèe Aceh nyan. Nyan ulama, ulama donya dum di nanggroe di Aceh. Mana lahé Syekh Ahmadul Hamid? Lahé Umi Hajah Juwairiyah, ulama ureueng inong cukup malém. Abi Hanafiah ka malém geubeuet di Mekah, geuwoe lé Mudi Musa Samalanga, geubeudôh Syekh Syihabuddin, geupeukawen Abi Hanafiah ngon adék nyang gleh Umi Hajah Juwairiyah. Lahé saboh ulama di pihak agam, geuboh nan Gurèe Jala, ayah Tuan Walid Nur. Ayah Tuan Walid Nur. Hanya lahé saboh teuk Umi Hajah Fatimah. Abu Najib ka malém geubeuet di Sideh Labuhan Haji, geuwoe keunoe Jeunieb, geupeukawen Abu Abdul Aziz ngon Umi Hajah Fatimah, kana saudara Mi Halimah binti Kualeh. Maka geupeukawen Abu Abdul Aziz ngon Umi Hajah Fatimah, lahé lah peurumoh Abu Mudi Walid Hasanul Jinoe. Paléng lahé saboh teuk nyang agam, ayah Tu Abbas. Lahé saboh teuk nyang dilèe geuboh nan Umi Hajah Aisyah, mak Tu Bulkaini, Ketua Umum Partai PAS Aceh. Maka nanggroe Aceh nyoe meutuah bèk kamoe paké-paké ngon mandum ureueng-ureueng peugöt nanggroe Aceh. Teutapi Partai Aceh nyoe cukup meuhai, demi Allah. Hana lahé Partai Aceh nyoe, nyoe hana perjuangan. Maka lôn mohon kepada aneuk-aneuk lôn, bacalah nazam-nazam ulama awai. Inong nazam Abu Hasan Ghazali di lôn, Abu Manaf, tahu keu Abu Hasan Ghazali bak ulôn. Nyak Daud, göt-göt panyang iku, geuleumbu panyang mata. Difa jiôh-jiôh, dipiôh di gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong Nyak Daud, jak-jak bloe bakong keu geurija. Geurija pih hana lé jadèh linto geuwéh malam barosa. Pakon kawai kah linto, dara barô ka meutuka ija. Jak meutuka rôh ngon ureueng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya Nyak Daud. Nyan hai mak nazam Abu Hasan Ghazali geukheun bak Abu Daud, geuleubeh dapoh makna sampai kiamat donya. Soe nyang boh makna, nyoe ka na aneuk nyoe nyang teujalon di PRK, di PRA akan nyusu atas nazam Abu Hasan Ghazali. Nyak Daud, tapeurintah si Mansur ajudan gata tamita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo. Tujuan méuh nyan nyak tabloe peusawat lom jak bantu Jawa. Tapeusapat méuh lam nanggroe Aceh di gata, 58 kilo tabloe peusawat lom jak bantu Jawa. Geuboh nan peusawat nyan Abu Mu'in, göt-göt panyang iku nan peusawat. Geuleungku panyang mata dikrok harta ureueng Aceh, geuleungku panyang mata. Padé langkrong ka tapeuteubiet, leumo ka tabloe, méuh peurumoh ka tabloe, tabloe dua boh peusawat jak bantu Jawa. Geuboh nan geuleungku panyang mata, dikrok harta ureueng Aceh, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa, peusawat nyan, peusawat. Difa jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa, peusawat. Nyan nazam ulama Aceh meudakwah. Gampông Jawa Nyak Daud ka abéh tutong jak, jak bloe bakong keu geurija. Geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Daud Beureu'éh, geubeudôh Abu Hasan Ghazali, geujak meurumpok ngon Soekarno. Nyan Soekarno, gata ka geubri seunang lé Allah. Gata dikurong lé Belanda lam peunjara Pulo Bangka. Kamoe jak lakée bak Belanda gata beudipeuteubiet, ka dibantu dipeuteubiet gata. Sehingga mata watée gata ka dipeuteubiet peunjara Pulo Bangka, 10 peuteubiet seumeundak Jenderal Sudirman peuteubiet lam peunjara Pulo Bangka. Tajak keudeh bak lôn nanggroe Aceh gata lé presiden. Tapeusapat ulama seluruh Aceh. Takheun lé gata bak rumoh hai Soekarno, kami belum sah menjadi Presiden Republik Indonesia sebelum kami mendengarkan ikrar kata-kata ulama Aceh. Nyan maka Aceh nyoe mak hana rayeuk. Tanyoe hai tapeumeunang presiden, meusaboh presiden hai tapeumeunang. Nanggroe Aceh nyoe saboh nanggroe Cirebon, Pulo Jawa, Jawa Barat, mantong ureueng Cirebon nanggroe Aceh. Tapi keubeureukataan ka teupeue lawak droe di Aceh cukup gata meuhai. Jokowi lewat presiden di Sembahyang Raya di Masjid Raya Baiturrahman termasuk Tuanku. Gabung polisi meunan ya Allah di timur, karena Jokowi dia sembahyang bak Masjid Raya Baiturrahman, dijok keberkatan Aceh. Maka nanggroe Aceh nyoe segenggam perang. ngon ureueng GAM, seudang ilmu pada ulama, ngon nyan Aceh. Maka ureueng GAM hana jipeututoe hubungan ngon para ulama-ulama Aceh. Karena nanggroe Aceh oleh droe po, siapa nanggroe Aceh? Nanggroe Aceh nyoe kon DPR po, kon gubernur po, kon bupati po. DPR tapeuék di nyoe utosan rakyat, tajak cok péng geutanyoe pulang di Pulo Aceh utosan bèk. Bèk tiap garu-garu di bèk tasurak bintang-bintang buleuen, hanjeuet peuék di bintang buleuen. Bèk dagang abu gubernur tapi bintang-bintang buleuen, hanjeuet peuék bintang-bintang buleuen di gubernur Aceh. Karena Aceh nyoe na poi. Gubernur peunyambung lidah daripada presiden. Bupati peunyambung lidah gubernur. Camat peunyambung lidah camat, hanjeuet dipeuék bendera bintang buleuen, hana peue na po. Na po nanggroe Aceh nyoe, po nanggroe Aceh nyoe na lhèe droe. Tuanku, Teuku, Teungku, nyan po nanggroe Aceh. Tuanku, Teuku, Teungku, ngon nyan meukri, ngon nyan meusyawarah. Tuanku, Sultan, tinggai di pusat, Banda Aceh. Teuku, raja, ataupun ampôn, ataupun ulèe padang. Teungku, ulama tapi raja. Nyang ulama dah Teungku, ulama laén. Abah, Abon, Abana, Abati, Abu, Walidi, Walid, Ayah, nyan ulama. Lé ulama nyan ramé-ramé geupiléh sidroe geupeuék keu raja, geupeuék nan Teungku. Hana nanggroe di Indonesia nyoe nyang nan Teungku di Aceh. Setiap ku, ku, ku nyan beugeuteupeue raja. Ngon nyan musyawarah nanggroe Aceh. Barô maséh Aceh, Partai Aceh hana man mak sigohlom dari kawan tanyoe. Cit meutumpah. Aneuk geutanyoe PA, Partai Aceh wa GAM gohlom aman nanggroe Aceh sigohlom dari kawan tanyoe. Nyoe hai that-that. Kon milék GAM, kon milék PA, milék seluruh bansa Aceh. Walaupun Golkar, walaupun PDI, walaupun PAN, walaupun segala-gala partai, nyoe milék bersama, bukan milék, tapi meuhana wa GAM, hana taduri bendera bintang buleuen milék raya. Meuhai that-that. Maka po nanggroe Aceh, hai adoe. Tuanku, Teuku dan Teungku keunan musyawarah. Sambung udah bunoe. Lôn peugah haba singkat-singkat, beutôi watèe singkat datang. Siap-siap gawakung keu keureuja. Gata ka kudibet lam bicara pulo bansa. Gata ka lôn ikrarkan puji keu Presiden Republik Indonesia, ikrar kata-kata ulama Aceh. Gata sehingga ka jeuet keu Presiden. Watèe gata ka jeuet keu Presiden, tajak bak lôn Aceh, talakèe bantu pesawat roboh, ka lheueh bantu gata pesawat roboh Soekarno, maka Pulo Jawa ka wéh tutong, ka mirah Pulo Jawa, ka éh bendera merah putih. Kamoe jak bloe gampông keu keureuja, meuta ka jok buet keu lôn nyak kubu-kubu. Nyan kata-kata jak bloe gampông keu keureuja, meuta ka jok buet keu lôn nyak kubu keureuja. Dipet di buleuen Soekarno, nyang meunan Abu, lôn jok Medan bak Abu. Medan lôn pulang bak droe, lôn angkat droe gubernur militer. Maka Abu Daud Beureueh hai nyan, trok Tapanuli Selatan keu nanggroe gata, saboh gubernur nanggroe Aceh. Lé PKI jiyue poh Abu Beureueh bak Soekarno. Ka na yue Abu Beureueh. Lôn hanjeuet kupoh nyang yah, hanjeuet neupoh seucara lahé, neupoh seucara batin, maka Medan dicok pulang seulama lhèe thôn. Dicok pulang. Linto wéh malam baroesa, Medan dicok pulang. Linto wéh malam baroesa, nyan Medan dicok pulang. Maka watèe nyan kheueh Abu Beureueh geuék keudéh u glé. Geujak muprang glé nyang pakat ngon Abu Hasan Krueng Kalé. Abu, lôn nanggroe Aceh keuneuk pulang han kupiléh keu Soekarno. Rupanya Abu Beureueh na reuncana keuneuk tutun merdeka lam udép. Tapi hase jih geujaweueb lé Abu Hasan Krueng Kalé, "Nyak Daud, watèe breueh na lam pang kayèe ka troh han tatem tagun bu di gata. Watèe kayèe ka masak padé gohlom tatôb tapakat tagun bu han masak lé Nyak Daud." Jawaban Abu Hasan Krueng Kalé. Watèe Belanda dibina di Aceh, diyue peuék bendera bintang buleuen, keupeue gata tapeuék bendera merah putih? Nyan keulanjut, peuék ka payah bak tapeugah. Hana sah lé nyang tahu. Jak bloe gampông keu keureuja. Maka Abu Beureueh geuék keudéh u glé, geuboh nan Prang DI. Keudua kali DI. Maka prang di Aceh nyoe ka Prang DI dan DI. DI prang dudoe. Ubé na ulama-ulama geuék Abu Beureueh keudéh u glé. Soekarno di dua pakat dijak keunoe Aceh 10 kali nyang lakèe damai. Nyang na tinggai di gampông hanya Pak Ali Hasyimi sidroe. Pak Ali Hasyimi watèe Soekarno keuneuk jak keunoe ka susah geucok sikin saboh geuék keudéh u glé. Jak meurumpok ngon Abu Beureueh. Abu, neutreun Soekarno jak lakèe damai bak Aceh, lôn hanjeuet kujaweueb ngon droe. Lôn han kutem treun jih, teutap kuprang Aceh kucok pulang. Meunan teuk na punya Pak Sikin ka lôn mé, neukok takot lôn Pak di Hasyimi, nyoe droe na teuk. Geupé geubleut Abu Ripok ka jeuet, meunyoe kutreun peutai keu jak peugah. Mungkin neujak jok sesuatu bak droe Abu. Pat geupreh? Di Lamteh Abu. Pat teumpat dakwah lôn tuan buleuen keubunan Ikra Lamteh. Ikra Lamteh nyan meuhai that. Jalan ulèe lé tajak bacut datang mangkeudik meureumpok saboh balèe nyan di sinan suka noe meureumpok ngon ureueng keubunan Ikra Lamteh. Geutreun Abu Ibrahim dari ke, geuteumeung saksikan lé Abu Lam Tuba ngon tak malam nyoe mata di Abu Lam Tuba, Abu Ibrahim hana geubri saleuem keu Soekarno, geutinyok lam mata, kah lagèe kupeutengah leumo lam rumoh. Kupeutibek kah lam penjara Pulo Bangka. Kuangkat kah beujeuet keu presiden, sehingga kubi pesawat kah lom. Saté peungeut lom basa Aceh kacok Medan pulang. Maka kah kulawan, Abu kamoe meujak keunoe meulakèe damé ngon Abu, lôn jok geulantoe Medan nyang leubeh indah daripada Medan kamoe. Peue ka jok ulèe Hasyimi? Dijok sidroe boh poin nyang geubaca di Teungku Panyang meunoe. Sidroe poin. Nyang peutama, Aceh na hak otonomi. Aceh adat dan budaya. Dipeulahé keu aneuk yatim. Óh lheueh dijamin keuseuhatan. Jamin keuseuhatan hanya BPJS. Ada iyue lam teh jameun. Deungon lahé Partai Aceh, lahé Badan Dayah Ulama Aceh. Na kanun droe hana ganggu di Jakarta. Baik ya peurintah pusat jalur sah seubayang na ulama di Aceh. Kon calon that awaknyan. Calon that di Aceh. Na hak ulama Aceh. Teudong Badan Dayah. Ata geupeugah di Partai PA di Pak Ibu Panyang meunoe. Hana jamin keuseuhatan, free ubat. Ata ijok Ikra Lamteh deungon na tamuprang rosa baru lahé. Kanun yatim. Lahé Badan Dayah, lahé free ubat, maka free ubat ka jipike ata gubernur peugöt, ata meubuleuen awak kamoe meunan ngon PA dan KPA di luwa teupeue keunoe. Free ubat. Uroe sai neupeuhadé, geubeudôh putih Teungku Panyang, geujak teken keumbali untuk meuubat keupeue lom keumbali. Nyan ban jasa ureueng Aceh. Maka mandum ata Ikra Lamteh, maka nyang tabeuet jinoe ata kitab ka lheueh putih awai bèk talili. Nyan cukup. Lôn di Aceh, dan dipeusaban teungku, dipeusaban buku ngon kitab, dipeusaban teungku ngon leumpah. Maka gata adat. Nyan keuh jiteupeue. Maka lôn mohon kepada aneuk lôn, marilah sama-sama untuk dapatkan nanggroe Aceh kembali. Tapi aneuk-aneuk dalam parlemen supaya jadi dikembalikan martabat nanggroe Aceh nyoe kembali. Apabila berbahagia, mungkin ulôn tuan dengan kata kurang sehat, nyoe dapat ulôn tuan sampaikan nyang leubeh dan kurang kemah. Insya Allah, misalnya ulôn tuan ada rahmat dalam keadaan kurang sehat, dalam ubat. Mungkin nyoe dapat sampaikan kepada teungku-teungku pada tuan mandum. Nyoe tak apa lôn keuneuk peugah mak jeuet, apa kau nak peugah, balik kepada Aceh malam nyoe. Leubeh dan lakèe doa bak Allah, ya Allah, bagi kaum beri hidup manfaat. Supaya Bapak Ibu ureueng nyang yakin dalam ibadat syariat Islam yang kamu pegang negeri BNK menjadi alam, negeri pemimpin bak Amir Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, beri negeri pemimpin bak ureueng zalim, bak Abu Lahab. Hukum bak Ade Zain Qasim, keu Teungku Hakim, hukum bak Tuhan. Anggota DPR dalam negeri ini, biar lebih berhuni rakyat. Juga tidak Bapak Gubernur bersatu jamaah rakyat. Ya Allah, lebih tentang polisi dengan ulama tujuh sahabat. Nanggroe bangan barat ngon timu, ya Tuhanku, sapo pakat. Ya Allah, Nabi, keu Bapak Bupati, Nabi yang puji umat, keu Presiden dalam RI, Nabi Nabi P meningkat, keu Menteri Malik, Paduka Wali, Nabi Nabi pikiran ibu sehat, baik dijaga dan Helsinki laut dengan diri negeri berdepan. Betul lagi ke Dewan Rabi dan Helsinki boleh digugat. Ya Allah, Nabi, keu Gubernur Aceh beserta wakil Nabi Rabi puji umat. Ya Allah, Nabi, keu Perdana Negeri penyegah dekat, baik pimpin putra dan putri amanah Nabi di dalam kitab. Fakir miskin yatim piatu, ya Tuhanku, beri ingat kepada mak-mak nyang mukat jampi di Bapak Bupati bèk geucok adat, keu abu-abu nyang mukat ubi di Bapak Bupati beugeudem jok teumpat di dalam dayah keu santri-santri. Nabi Rabi beujeuet dibaca Quran ngon kitab, keu aneuk dara ngon umi-umi, Nabi Rabi beugeudem pakai jilbab, keu panitia dakwah sejarah Nabi, Nabi Rabi syurga.